arkadaşlar. Öksürük için birebir faydası olan siyah turp ve bal karışımını yapacağız. Elimizde bir adet siyah turp ve organik bir balımız var. Bir tencere ve bir de bıçak. İlk önce turpumuzun üzerine alıp içine oyacağız arkadaşlar. İçini biraz daha oyacağız. Turpumuzun içini yeterince oyduk arkadaşlar. Turpumuzun arkasını çeviriyoruz. Biraz da arkasından kesiyoruz. Arkasını kestiğimiz yerden bal damlayacak arkadaşlar. Buraya balı boşaltacağız. Tencereye koyacağız. Bir gün sonra bal buradan yavaş yavaş damlamaya başlayacak arkadaşlar. Bunu günde bir yemek kaşığı olacak şekilde hastamız içecek. İnşallah faydasını görür. Bu şekilde koyuyoruz. Bir gün bu şekilde bekledikten sonra balın aşağıya altına damla damla aktığını yavaşça göreceğiz. Ve çıkan balı günde bir kaşık içecek arkadaşlar. İnşallah faydalı olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.